Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Елизавета Цветкова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чукмар юпа. Йӑлӑмсене палӑртнинчен маларах кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтерӗҫ. Маска тӑхӑнмалли тапхӑр вӗҫленчӗ. Чӑваш Енре кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсен йышӗ чакса пырать. Раҫҫей юрисем марафон пуҫланчӗ. Надежда Бабкина ҫӗр ытла юрӑҫ Чӑваш Ене илсе килчӗ. Кӑвак ҫулӑмпа палӑртнинчен маларах тивӗҫтерӗҫ. Сӑмах йӑлӑм пирки пырать. Юпа уйӑхӗнче Атӑл леш енче ҫут ҫанталӑк газӗ ҫитмелле. Кун пирки Чӑваш Ен Правительство ҫуртӗнче ятарлӑ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Йӑлӑмра пурӑнакансем кӑвак ҫулӑмпа чӳк уйӑхӗн вӗҫӗнчен усӑ курӗҫ. Тунти кунсерен ирттернӗ ларура влаҫра тӑрӑшакансем ҫак йышӑнӑва ҫирӗплетрӗҫ. Ҫапах та ятарлӑ канашлура асӑннӑ вӑхӑта тепре тишкерчӗҫ. Юпа уйӑхӗн пуҫламӑшӗнчех ҫут ҫанталӑк ырлӑхӗ Атӑл леш енне ҫитмелле. Ҫакна тума пур май та ҫителӗклӗ. Йӑлӑмри ултӑ ялта 53 ҫухрӑм газ пӑрӑхӗсене иртнӗ ҫултах хывнӑ. Вӗсем кӑвак ҫулӑм йышӑнма хатӗр. Кирлӗ хутсене те йӗркеленӗ. Халӗ Мари Республикинче Какшамары станцине ҫӗклеҫҫӗ. Ӑна юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен хута яма палӑртаҫҫӗ. Из 30 километров у нас Сварено 26 километров. 30 ҫухрӑмран 20 улттӑшне ҫыпӑҫтарнӑ. Строительство ӗҫӗсем малалла пыраҫҫӗ. Станцин ултӑ блокне пуҫтарнӑ. Операторсен ҫуртне ҫӗклесе пӗтернипе пӗрех. Юпа уйӑхӗн пӗрремӗш тӗлне станцине тӗрӗслесе пӑхма палӑртатпӑр. Чӳк уйӑхӗн вӗҫӗ е юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗ. Йӑлӑмра пурӑнакансене паллах ку питӗ пӗлтерӗшлӗ. Чи кирли – палӑртнине пурнӑҫласси. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков. Ҫӗртме уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче Тутарстанра маска тӑхӑнмалли режима пӑрахӑҫларӗҫ. Тепӗр кунах Чулхула ҫак ӗҫе пурнӑҫларӗ. Кайран Чӗмпӗр, кӗҫнерникунтан Чӑваш Енре те маскӑсене хыврӗҫ. Юлашки вӑхӑтра Раҫҫейре те, республикӑра та лару-тӑру лайӑхланса пырать. Чӑваш Енре чирлекенсене кунсерен сахалтарах та сахалтарах шута илеҫҫӗ. Пирӗн республикӑра халӗ ОРВИ, грипп, коронавирус инфекци чирӗсемпе чирлекенсен шучӗ чакса пырать. Февраль, кӑҫалхи февраль уйӑхӗпе танлаштарсан коронавируспа чирлисен шучӗ 18 хут чакрӗ. Кӑтартусем лайӑхланнипе эпир маска тӑхӑнмалли режима вӑхӑтлӑха чарма палӑртрӑмӑр. Анчах та ҫакна каласа хӑвармалла. Енчен те чир-чӗрсем ӳсме пуҫларӗҫ пулсан каялла ҫак масочный режима пӑхӑнма таврӑнма пулать. Анчах та 65 ҫултан иртнӗ ҫынсене, чир-чӗр шала кайнӑ ҫынсене маска тӑхӑнма сӗнетпӗр. Вӗсен ытларах сыхланас пулать. Вӗсен хушшинче чирлисем те нумайрах. Вӗсем пирки ҫын чунне сиплекенсем теҫҫӗ. Халӑха социаллӑ хӳтлӗх паракан тытӑмӑн ӗҫченӗсем ӗҫпе кӑна мар, ырӑ сӑмахпа та хавхалантараҫҫӗ. Кунта кашниех вӑй хураймасть, чунпа парӑннисем кӑна. Социаллӑ ӗҫченсемшӗн ырӑ кӑмӑллӑх, ҫынсене пулӑшма хатӗр пулни тӗп вырӑнта. Ҫак паха енсемпе уйрӑлса тӑраҫҫӗ те вӗсем ытти специалистран. Професси уявне паллӑ тума чун ӑшшине шеллеменскерсем Чӑваш патшалӑх университечӗн культура керменӗнче пухӑнчӗҫ. Современный мир так меняется, и все, без знания компьютерного компьютера уже невозможно жить. Вот особой популярность пользуется у нас компьютерный класс. Ӳсӗмне пӑхмасӑрах ҫӗнӗ ӑс пухаҫҫӗ. Компьютер ӑсталӑхне аслӑ ӑрури ҫынсем хаваспах алла илеҫҫӗ. Ку вӗсене пӗр-пӗринпе хутшӑнма, калаҫма, паллашма май парать. 2020 ҫулта пирӗн Чӑваш Республикинче пӗрремӗш социаллӑ проект эпир уҫрӑмӑр. Ман социаллӑ центр ятлӑ вӑл. Эпир унта ултӑ локаци уҫрӑмӑр. Унта пирӗн компьютерпа ӗҫлеме вӗренеҫҫӗ. Тӗрлӗ енчен творчествопа заниматься тӑваҫҫӗ вӗсем, физкультура енӗпе заниматься тӑваҫҫӗ. Ташӑ юрӑ енӗпе те ӗҫлеме, юрлама килеҫҫӗ пирӗн пата вӗсем. Социаллӑ ӗҫченсем килте пурӑнакан ватӑсем патне те ҫӳреҫҫӗ, хуҫалӑхра пулӑшаҫҫӗ, ырӑ сӑмахпа чуна ӑшӑтаҫҫӗ. Халӑха социаллӑ хӳтлӗх паракан тытӑм ултӑ пине яхӑн ҫынна пӗрлештерет. Вӗсем ачаллӑ ҫемйисене, пӗччен юлнисене, сусӑрсене тӗрев параҫҫӗ. Сире паян социаллӑ ӗҫчен кунӗ ячӗпе чун-чӗререн саламлатӑп. Ҫак отрасльте чи чӗреллӗ, чи шанчӑклӑ, чи чунлӑ ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ тесе шутлатӑп. Ҫак уява питӗ ырӑ ҫынсем, пурнӑҫа юратакан ҫынсем пухӑнни пирки, тен, залта электричество лампочкисӗр те эсир ҫутӑ пулнӑран ман шутпа зал ҫуталса тӑрать. Эсир хӑвӑра шеллемесӗр, хӑвӑр вӑхӑта шеллемесӗр час-часах час-часах йывӑрлӑха пӑхмасӑр ыттисене пулӑшма васкатӑр. Чун ӑшшине шеллеменшӗн, чӑтӑмлӑхпа палӑрнӑшӑн социаллӑ ӗҫченсене тӗрлӗ наградӑпа чысларӗҫ. Вӗсен йышӗнче Хӗрлӗ Чутай районӗнчи халӑха социаллӑ хӳтлӗх паракан пай ертӳҫи Вера Ярабаева та. Ку тытӑмра вӑл 20 ҫул ытла ӗҫлет. Вера Ивановна Чӑваш Республикин халӑха социаллӑ хӳтлӗх паракан тытӑмӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ хисеплӗ ята тивӗҫрӗ. Пирӗн тӗп тӗллев вӑл йывӑр саманта ҫакланнӑ ҫынсене пулӑшасси, тӗрлӗ социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтересси, аслӑ ӑру ҫынсен пурнӑҫне ҫӑмӑллатасси. Ҫын чунне сиплекенсем кашни кунах тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак ӗҫшӗн професси уявӗнче вӗсене чунтан тав турӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Республикӑра ӳнер тата культура ҫурчӗсем ҫӗнелеҫҫӗ. Шупашкар хыснинчен ҫеҫ хулара ҫак ӗҫе пурнӑҫлама кӑҫал 40 миллион тенкӗ яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Культура наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Элли Юрьев ячӗллӗ тӑваттӑмӗш ӳнер шкулӗнче те тӗплӗ юсав ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Ачасем ҫӗнелнӗ шкула хӑҫан ура ярса пусма пултарӗҫ? Хуравне Юлия Адюкова шырарӗ. Элли Юрьев ячӗпе хисепленекен тӑваттӑмӗш ӳнер шкулӗ 1985-мӗш ҫулта хута янӑ ҫуртра вырнаҫнӑ. Пултарулӑха аталантармалли вырӑн ӳкерме кӑмӑллакансемпе дизайнер ӗҫӗпе кӑсӑкланакансемшӗн иккӗмӗш кил евӗрех пулнӑ. Вӗренӳ заведенийӗнче темиҫе ҫул хушшинче те пӗчӗк юсав ӗҫӗсем ҫеҫ ирттернӗ. Тинех кӗтнӗ самант ҫитнӗ. Культура наци проекчӗ тата Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партийӗн ҫуралса ӳснӗ тӑрӑх культури проекчӗ пулӑшнипе кӑҫал шкула юсама 11 миллион тенке яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Эпир кунта ҫиччӗн ӗҫлетпӗр. Халь урайсене пӑсатпӑр, стенасене пӑсрӑмӑр, йӗркелесе пыратпӑр. Вӗренӳ заведенийӗ палӑрмаллах улшӑнӗ. Унта урай маччана та, электропроводкӑна та улӑштарӗҫ, пӳлӗмсене энергие перекетлекен лампӑсем вырнаҫтарӗҫ. Проекта йӗркеленӗ чухне сусӑрсене хушма майсем туса памаллине те шута илнӗ. Пултарулӑха аталантармалли шкул хӑтлӑ та илемлӗ пулӗ. Малашне кунти пӳлӗмсене пӗр-пӗринчен кӗленчесем уйӑрӗҫ. Ҫамрӑк ӳнерҫӗсене Элли Юрьевӑн сӑмахӗсем те хавхалану кӳрӗҫ. Юсав ӗҫ йӗркипе килӗшӳллӗн пырать. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче ҫӗнелнӗ ӳнер шкулӗ ачасене йышӑнма хатӗр пулӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Комсомольски салинче чӑвашсен наци апачӗн уявне паллӑ турӗҫ. Республикӑри вунӑ район хӑйсен картишӗсемпе паллаштарчӗ. Вӗсене тӑван культурӑн йӑли-йӗркине тӗпе хурса хатӗрленӗ. Сӗт-турӑхран, какайран пӗҫернӗ ҫимӗҫсен шӑрши уяв лапамӗпех сарӑлчӗ. Уява Чӑвашпотребсоюз тӑрӑшнипе тата Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗ пулӑшнипе йӗркеленӗ. Хуплу, пӳремеч, тултармӑш, шӑрттан, хуран кукли, какай шӳрпи. Чӑваш апачӗ тутлӑ та техӗмлӗ. Кашни ҫимӗҫе хӑйне евӗр илемлетнине кура поварсен ӑсталӑхӗнчен чӑннипех те тӗлӗнетӗн. Мӗн тери маттур, ылтӑн алӑллӑ, хӑйсен профессине чун ыйтнипе суйланӑ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ пирӗн хушӑра. Пире килӗшет вӑл, хамӑр та юрататпӑр, хӑнасем те пирӗн килӗштереҫҫӗ. Така шӳрпи пирӗн лайӑх каять, хуплу, вареникисем пирӗн вӑйлӑ усӑ кураҫҫӗ. Фестивальте ачасене те тӑван культурӑн апат-ҫимӗҫӗпе паллаштарчӗҫ. Ача садне ҫӳрекенсем хуран кукли питӗрме вӗренчӗҫ. Ӑна тӗрлӗрен хуплама пулать иккен. Пире мастер-класс кӑтартрӗ повар, кондитер, наверное, вӑл. Питӗ чаплӑ, ачасем питӗ хаваспа пӑхса тӑчӗҫ, вӗренчӗҫ. Кайран ун пек тума тӑрӑшрӗҫ. Чусти те питӗ килӗшӳллӗн ҫыпӑҫрӗ ачасен аллинче. Хӑйсем те тӗлӗнчӗҫ, ҫавӑн пек йывӑр йывӑррӑн тунӑ пек туйӑнать, анчах та пачах та ун пек мар. Питӗ хитре, питӗ хаваслӑ уяв пулчӗ пирӗн. Питӗ нумай ҫын пуҫтарӑнчӗ ҫумӑрлӑ ҫанталӑка пӑхмасӑрах. Ҫынсем пурте юрларӗҫ, ташларӗҫ. Чӑваш Енӗн чи тутлӑ та паха апат-ҫимӗҫӗсене тутанса пӑхрӗҫ. Урӑхла каласан, канчӗҫ. Паянхи мероприяти ҫавӑн пек каламалла. Туслӑх уявӗ хуран кукли пӗҫернӗ ҫӗре мастер-класра хутшӑнса хам валли питӗ нумай паха опыт пуҫтартӑм. Ӗҫми-ҫими чӗлхе ҫӑтса ямалла. Апат пӗҫерекенсем пӗри тепринчен маттур. Паха та техӗмлӗ апат-ҫимӗҫе тутанса пӑхнӑ хыҫҫӑн чи тутлӑ пӗҫерме пӗлекенсене палӑртрӗҫ. Эпир паян кунта «Вкус Чувашии» конкурсра выляса илтӗмӗр гран-при. Пире питӗ сав, что эпир уна пултартӑмӑр. Пирӗн пысӑк команда ӗҫлерӗ, конечно. Эпир кунта виҫҫӗн тӑваттӑн килтӗмӗр. Эпир кӑтартрӑмӑр, мӗнле. происходит новоселье. Вара вот жюри ҫавӑн пек пире курчӗ, пире савӑнтарчӗ. И вот гран-при илнишӗн эпир питӗ савӑнтӑмӑр. Наци апат-ҫимӗҫӗн фестивалӗн иккӗмӗш тапхӑрӗ ҫӗртме уйӑхӗн 17-мӗшӗнче Муркаш районӗнчи Мӑн Сӗнтӗр ялӗнче иртӗ. Унта республикӑри сакӑр район хутшӑнӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 9-18-мӗшӗнче Чӑваш Енре Раҫҫей юррисем 16-мӗш фестиваль марафон кӗрлесе иртӗ. Унӑн авторӗ тата йӗркелӳҫи Раҫҫей халӑх артистки Надежда Бабкина. Вӑл хӑйӗнпе пӗрле ҫӗр ытла артист илсе килчӗ. Фестиваль Ҫӗнӗ Шупашкарта старт илет. Унччен маларах артистка журналистсемпе пресс-конференци ирттерчӗ. Фестиваль-марафонӑн пӗлтерӗшӗ пирки каласа пачӗ. 16 ҫул хушшинче фестиваль ҫӗршыври 63 субъекта ҫитнӗ. Пурӗ ултҫӗре яхӑн фестивальлӗ мероприятисем иртнӗ. Чӑваш Енре иртекен Раҫҫей юррисен фестиваль вунӑ куна тӑсӑлӗ. Пурӗ вунӑ пысӑк концерт ирттерме палӑртнӑ. Раҫҫей регионӗсенчен килнӗ пултарулӑх ушкӑнӗсемпе пӗрле вырӑнти 48 коллектив хутшӑнӗ. Надежда Георгиевна Бабкинӑна паян чӑваш ҫӗрӗ ҫинче кӗтсе илтӗмӗр. Питӗ хапӑл туса кӗтсе илтӗмӗр. Эпир ӑна тахҫанах кӗтетпӗр. Паян пӗрремӗш концерчӗ ун пулӗ Ҫӗнӗ Шупашкарта. Вӑл ытти районсене те ҫитӗ. Вӑл ытти районсенче пурӑнакан, хуласенче пурӑнакан ҫынсене хӑйӗн таланчӗпе, хӑйӗн юрри-ташшипе савӑнтарӗ. Унсӑр пуҫне унпа пӗрле Мускавра театрта пӗрле ӗҫлекен ӗҫченсем те килнӗ. Фестиваль кунӗсенче музыка шкулӗсенчи вӗрентекенсемпе вӗренекенсем валли Надежда Бабкина тата «Русская песня» ансамбль ӑсталӑх класӗсем ирттерӗҫ. Ҫакӑн пек фестивальсем иртнишӗн, паллах, эпӗ питӗ савӑнатӑп, вӗсем питӗ кирлӗ. Тата ӗнтӗ эпӗ вӗрентекен пулнӑ май ҫак фестивальсене ачасене те илсе килме шутлатӑп ӗнтӗ. Вӗсен чӑваш юррисене тата Раҫҫей юррисене пӗлмелле, паллах. Ҫавӑнпа та Надежда Бабкинӑн юррисене итлесен, унӑн ансамблӗн юррисене итлесессӗн пирӗншӗн питӗ аван пулмалла. Ҫакӑн пек фестивальсем тӑтӑшах пулса тӑччӑр ӗнтӗ, пирӗн патне те килсе тӑччӑр вӗсем, эпир савӑнса кайса куратпӑр. Журналистсемпе иртнӗ тӗл пулура Раҫҫей халӑх артистки 21-мӗш ӗмӗрте халӑх юррисен пӗлтерӗшӗ пирки каласа пачӗ. Чӑвашсен наци ҫи-пуҫӗ, тӗрри-эрешӗ тыткӑнланине пытармарӗ. Надежда Георгиевна ҫакнашкал фестивальсем ҫӗршыври наци культура ҫыхӑнӑвӗсене ҫирӗплетме пулӑшнине палӑртрӗ. Раҫҫей юррисен фестиваль-марафон йышӗнче аслӑ ӑрури ҫынсем кӑна мар, ҫамрӑксем те пур. Наци культурине сыхласа хӑварасси вӗсемшӗн чун киленӗҫне ҫаврӑннӑ. Шупашкарта Пӗтӗм тӗнчери оперетта фестивалӗ уҫӑлчӗ. Кӑҫал вӑл виҫҫӗмӗш хут иртет. Унта Мускаври, Питӗрти тата ытти регионти паллӑ солистсемпе режиссерсем хутшӑнаҫҫӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансен ҫӗртме уйӑхӗн 16-мӗшӗнчен юрӑ-кӗвӗ тыткӑнӗнче пулма май пур. Анлӑ шайри фестиваль «Москва черемушки» оперетта премьерипе пуҫланчӗ. Юрӑ-кӗвӗллӗ камите регион ертӳҫи Олег Николаев та ҫитсе курчӗ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче иртнӗ вӑхӑт хуҫаланать тейӗн. Культура заведенийӗ умӗнче авалхи машинӑсене курма пулать. Театр солисчӗсем те хӑйне евӗрлӗ тумсемпе. Ку ахальтен мар. Урамра театрта хуҫаланакан сӗм Мускав черемушки юрӑ-кӗвӗллӗ камитпе тӳрремӗнех ҫыхӑннӑ. Пирӗншӗн халӗ ку режиссер ӗҫченӗ, вӑл Мускавран килнӗ пирӗн пата, и хӑйӗн интереслӗ ӗмӗчӗсемпе пирӗн сцена ҫинче Сире валли халӑх валли фестиваль уявӗ питӗ пысӑк уяв теме пулать. Мӗншӗн тесессӗн ку уявра эпир пурте ӗҫлемешкӗн, юрламашкӑн тӑрӑшатпӑр. Дмитрий Шостакович хайланӑ опереттӑна халиччен пысӑк тата Мариинский театрсен сценисем ҫинче ҫеҫ лартнӑ. Ҫавӑнпа та Чӑваш Ен ҫыннисемшӗн ҫакнашкал пуян содержаниллӗ камите курма май туса пани пысӑк чыс. Опереттӑна Мускав хулинчен килнӗ Дмитрий Отяковский режиссер лартнӑ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн труппипе темиҫе уйӑх тӑрӑшса хатӗрленни сарӑма кайман. Спектакль пирӗн театршӑн, пирӗн Чӑваш Республикишӗн питӗ ҫӗнӗ япала, питӗ илемлӗ япала. Ҫамрӑксен юрламалла опереттӑра. Паян вара ҫавсем ҫамрӑксем юрлаҫҫӗ. Питӗ кӑмӑллӑ пӑхма. Хам вӗрентекен учениксене пӑхма та питӗ кӑмӑллӑ. Камитри тӗп ӗҫ-пуҫ 1950-мӗш ҫулсенче пулса иртет. Шӑпах ун чухне коммуналлӑ хваттерсенче пурӑннӑ ҫынсем ҫӗнӗ ҫуртсене куҫнӑ. Тӗрлӗ пӑтӑрмах, кулӑшла самант сиксе тухнине те опереттӑра илемлӗн кӑтартса панӑ. Ку вӑхӑт пирӗн аннесен вӑхӑчӗ. Мана ку вӑхӑт чӑнах та интересленет, мӗншӗн тесен аннесем ку вӑхӑта. каласа парса пире ӳстернӗ. Ҫак вӑхӑтпа вӗсем пурӑннӑ эпир пӗчӗккӗ чухне. Тӗлӗнмелле лартнӑ, тӗлӗнмелле юрӑсем, тӗлӗнмелле костюмсем. Пурте вот ҫав вӑхӑта ас илтереҫҫӗ. Тӑхӑннисем, утнисем, калаҫнисем. Чӑнах та тӗлӗнмелле питӗ килӗшрӗ паянхи спектакль. Оперетта фестивалӗн программи пуян. Юрӑ-кӗвӗ тӗнчине кӑмӑллакансем ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ятсем уҫма пултарӗҫ. Эпир ытти регионсенчен, ытти хуласенчен, ытти театрсенчен кунта чӗнсе илетпӗр. Специально халӑха пирӗн ҫӗнӗ ятсем, унта ҫамрӑксем килеҫҫӗ. Веселого давата уже питӗ лайӑх хитре илемлӗ спектакль оперетта. 15-мӗшӗнче Марица пирӗн оперетта килет Мускавран пирӗн звезда Московской оперетты. Фестиваль ҫӗртме уйӑхӗн 16-мӗшӗнче гала-концертпа вӗҫленӗ. Унта Мускав, Питӗр тата ытти хуларан килекен сумлӑ хӑнасем те хутшӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Сергей Емельянов. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эпӗ вара Елизавета Цветкова сирӗнпе сыв пулашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлар.